Acha gita cha·enga, adade namnikana. Wak dake cha·ja jongane. Ia bakuraba donga. Cha·bo bakura. Bakura. Aro ia na·tok kapa. Hello, ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga angni bijak song·ako na·songna mesokatenga. A·bachenge rasin jal·ik jo·rangko mesokatna gita man·jajok. Ian skanggipa anga rasin jal·ik ba moslarangko jo·e ra·aha, dikemina ia do·o boilerko song·enga, barang baiatiming. Do·o boilerko jo·chenga, dikemina barang baiatikoba sikataiaha. Do·o boilerrangkode ru·ute song·na nangja, bang·e gaia unigimin. Dikdik sasan song·e ra·angagen. Ada nikjagring re·baa bina song·atenga, mamung me·suba dongjanigimin. Do·o boilerko ra·gitike song·atenga, iakon chang·aikanjok ada nikjagringde. Dikemina ia na·tok skokoba, na·tok sko kapenga. Da·ode anga chi on·tisa roataigenok. Ru·ute song·ode be·en bang·ekskagenmo. Ode chi roemingna gripe song·aigenok. Da·ode sodako on·tisa sikatgenok, iano kapgipao soda sike song·enga. Soda sikatemina polsuba nam·engjok. Niaba ian chicha ba·engaha. Tripod namjaemingna nosto ong·emingna name video ka·na man·jaenga ripengrang, kema ka·bomo. Na·tok bitchi, sko, bibik donga iano. Angni kapgipao. Rasin gitchak sikna guala da·o sikataienga. Bang·e gara, bang·e gangaigen, minangaigen. Bijakde namen ga·suplen chicha ba·engjok be·gnian. Ian niaba wal·kuming namen nikjaenga. Toama tojoama. Tango cha·e niosobe. Indiba anga an·tangde boiler cha·ja. Da·ode anga karirang toataigenok. Kari toatengjok. Ge·gnian bijak ge·gnian kari toatjok. Na·tok sko song·gipade minaigenok. Era. Wal·kuming name nikjaenga. Minaihamo iade. Era, minaiha. Bitchirangde bang·ek bang·ek dongpajok. Kaman kap sko. Na·song cha·ama cha·jama, skorangko kape, angade kape cha·o name nika an·tangde. Dikemina iaba ong·angainjok. Iaba ong·srangkujaenga. Ada nikjagring, mi cha·engana bijakgri maminggri. Ade iba simsimaia ma. Ia, ada. Mosa buning ong·ani gimin iba simsimaia ade. Cha·manana iba dakaiaba mo. Bijak dongja, mi cha·oba. Dakeman. Cha·na nanggen. Iara mai bijakchim? Na·tok skoming bitchiming kapa. Kapa. Kapa cha·genok da·o. Dakeming, ianora? Ede alu bhaji. Alu bhaji. Iara? Iaban kapgipan, kapgipan. Dakeming iara? Ia laisak rita. Laisak rita. Dakeming iara? Iara do·o baring belati. Do·o baring belati. Tip-top hajokde mo. Ia chibak mi donga. Uade misa. Nasin donga, jal·ik gitang. Vitamin C man·ana jal·ik gitang cha·ode. Cha·ode. Nigimin cha·na mingha ripengrang. Bijak ra·bo dada. Bijak ra·bo. Iaba cha·paengahana. Baring belatiko ra·na. Cha·engahana iaba. Tip top. Ga·sujok. Ia, do ampati. Ampatina agana. Are ka·rongchiniba agana. Cha·nina. Toyama. Tojok. Hai, ripengrang. Acha, ta cha·engna, dade namnikana. Bitchi bang·e doneming. Sojok. Songako cha·enga bide. Be·enkon cha·janenga bide laisa kotararako cha·engana. Magana be·en song·e on·aia, be·enkon cha·jenga bia. Waha. Ani nigin cha·ia do, nokchiba. Ta kong ode nigin cha·badajok. Ia nigin me·chu nonge cha·angade. Angaba cha·gen. Wak dake cha·dajok angade. Wak dake cha·taiana gania. Iaba cha·paengana. Ritako. Bidi cha·batna nangachim ritakon iade. Sakgipade. Bi·chakara ioba donga, uaba donga dakemingna. Bako cha·beng daka dana. Cha·na jamangenga mo. Ia bakuraba donga. Cha·bo bakura. Bakura. Tojok iaba. Srampila haniming. Thik ong·aha. Aro ia na·tok kapa. Bitchi donga mo? Bitchi donga. Angaba na·tok kapakon cha·gen. Owa, angko cha·gen. Anga an·tangba. Sikap paring black, na·tok, maiba, do. TikTok, ripengrang i·baibo. Aba mobile charge nangode i·babo. Mobile charge naba man·gen. Miba cha·man·gen, miba. Cha·chimbo sugong·e tangode angni video ka·ana. Cha·na krat cha·naba donga. Da mi cha·bo da, da. Angni krat cha·jaba.